Ya mateyemo kurwa chinsemo chia keroka nigo ya nyarkabage kubwatuka okoboria kubwatekana amo no mwanchuabo asirieta Victoria Nyang'au uyo nyarkabage gutoka kabwate uburwere bwa cancer obwekire stage ya gatatu korengane amateyo nigo batumikire enibo yabo yonsi na bono nigo nyarkabage gustaba bonsi bali bwatukanyo kuja konyarkabage bagwe sokia na kubasira elio umusobati Victoria anyarkabage konyora obobwenia roboti oru rwaliganirwa no mulikito Paul Cup Okara ndwaliriga ya kansa nigo yagendera ko bagekobeke gose kenene ase yabekirwe koba endwali yowere kyandage komi imeyen sengima nkwika gase kanyere kigagia kerora ekiye gotokemeye wadi ya kemera ebunge yabo getutu bwa masaba asenga ya tibis kingoina ase tokumina muno mungino ya Victoria bunare Nyang'au uyo kwerera enchira abereka konyoro muchando boborero bugabwa kanza obubwa chageto mwaka chiri bwibere na 2023 nabona kinete bija arenge bija mbata maisonsi katika bere kare na korete suru na nyomiru 2018 ngataga kurwari riso rikataga kubalira buna chigosore nyameju ikangya gukina ikachega ikiranyanja bagante basinyuru muchando uyu bakandifa Kenyatta Nation kenene ka Kenyatta bagante yu muchando yu obeiro manene eko bidindu siweriso dindi affect eri karinde nigo boigo arirenga maiga yogo konorwa eliseriga nigo nendo muchando nde omubwata ase bigoti byaye asanyara ko bagakorengwa na konyoranga nigo abwate kanza iyo yaikire stage ya gatatu nkaba karana rusiku nkabuga na bwenere andi kana kore metien saba andi ngata kurware bigoti nare gintu giatite buna chigosoria gatonoiga karenga gakara kinikero kugakuna ku move karenge mobile aka ntaku kakangya gukina ritani nkabuga tonsils chiarenge kedana enda nyaktari nande general bakandifa Kenyatta kedana enda Kenyatta bagatemba ente nkora operation barusi nyamechi bono kanychia beire chiare kororekana ibe bakarusi nyamechu chigapimu kachiapimu bakanyachi bwate cancer baganteimbwente bono guchaka okora rukemo na radio bono igaikumwa koyo iga feb bakanyora cancer ibe gasaine kwenda mono bagateya ikire stage 3 nigento korengana muna tibis kingoino yuru musachoye agendere ko bagakwerera nga batumikire nibe nyinge weikanigo baonire pigipigi babwate yarenga gosemeria elio kumuira gochekigwa ase chinyagitari au tumikire nibere nyinge bakanaere ono naye gosaba obokonye bantu baminto ore bagwatokogania okuya banyare bagonkonya elinda nyare aendega ali Kenyatta achoko radio na kemo nigento boigo abebuli baya muna bamate bayenekirie na kugendera kuboria abali no moyobo wancha abaraye wesona negati bunenchire yemo yokubatoria na kubanyolera ebisagwa ebyo biramukonye kogende clinic kera chingaki ninja bwata bana bake ntokunyarana nibendete yo tubwate utwasabira abantu bonsi batokonye osani baito bonsi batokonye basojoko boko batokonye gaki elinda agendere gupimwe bipimo bitigarete igakorangera gunyagitari onyoru kende nkeyo ekibabwate moibwete bao nirimba bwate kende ntubuna baamate twachiriko basira kanarie bono twanyorire nturi konyara bono ase yaikire twasabira obokonyi nogo semeria nigo yamategera tukonyara kabage konyoro bokonyi obuburaye konye na borabo kulibali biboriro bwiga bwagendere ko bokorete sosobembe imeyense eginko reporter getaseni kya obwanchete kya getembe kurugige iga imeye kanyere kya kerora iwadire iga ya kemera ebunga yabo getutu wa masaba meye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.